Qassimiuarneq aallartiinnaqaaq, ullunilu pingasuni aaqqissuussinissaarsuaq sorpassuarnik oqalliffiullunilu saqqummersitsiviussaaq. Maannakkut nuannaaqaanga naak sila taamaakkaluartoq qassimiuarneq kiisami aallartissinnaanngormat. Inuugujoq, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siunissamut qulallersitsivoq raajallu avammut tunisat ikilinissaat naatsorsuutigineqalereerpoq. Tuluit Nunaata EU-miit ilaasortaajunnaarnissaminut aalajangernera nunatsinni inuutissarsiutit pingaarnersaannut kalluanissaa Royal Greenlandimiit Sulisitsisuniillu naatsorsuutigineqarpoq. Tuluit EU-miit aniniarnerat nunatsinniit avammut niuerniarneq eqqarsaatigalugu kinguneqarnerlussaaq. Vi kommer til at sælge færre rejer i Storbritannien. Tuluit Nunaannut raajat tunisagut ikilissapput. Ajoraluartumik aamma nunarsuaq tamakkerlugu aalisakkanut raajanullu akiitinneqartunut sunniuteqarsinnaavoq. Kommer under pres. Tuluit Nunaat EU-miit anippat tamakkiisumik kingunissai ilisimaneqanngillat. Qularnerlu pissutaalluni tuluit aningaasaataat pundip nalinga appariapiloorpoq. Tuluillu pisisinnaassusaat taamaalilluni annikillivoq. Storbritannien er verdens største marked for kogte og pillede rejer. Tuluit Nunaat raajanik uutanik qalipaajakkanillu niuerfiit annersaraat. Tuluillu aningaasaataat pundi aallaqqaammut 10 procentimik nalikinnerulerpoq, nalikilleqqinnerusinnaallunilu. Royal Greenlandimut aningaasatigut kingunissai suli nalunarallartut pisortaanerup oqaatigaa. Tuluit Nunaannilu pissutsit qularnarnerat raajat akiinut appartitsisinnaasoq Sulisitsisut siulittaasuat nassuiaavoq. Så det skaber jo usikkerhed, altså det Nalornilersitsivoq. Tuluit Nunaat raajanik uutanik qalipaajakkanillu niuerforujussuuvoq. Aningaasaataallu nalikilligaangata taava akigititagut aamma appaqataasarput. Taamaammat nalorninartorsiortitsivoq. Kalaallit Nunaatalu aalisakkatigut tunisassiai Kalaallit Nunaata EU-llu aalisarneq pillugu isumaqatigiissutaanni 1985-imeersumi EU-mi niuerfinnut akitsuusernagit eqqunneqarsinnaasimapput. Nioqqutissallumi nunatsinneersut ullutsinni EU-mut tunineqaraangata akitsuuserneqarneq ajorput. Taamaammallu. Vi kunne håbe på, at vi kan få de samme vilkår som Niuernermi atugassarititaasut assinganik atugassaqartitaanissarput neriuutigisinnaavarput. Tassa akitsuuteqanngitsumik Tuluit Nunaannut nioqqutissanik eqqussisinnaanissarput attatiinnarneqassappat pitsaanerpaajussaaq. Royal Greenlandimiilli Tuluit Nunaannut raajanik uutanik qalipaajakkanillu qanoq tunisaqartigisimanersoq, imaluunniit tunisaqartigisimaneq pillugu aningaasatigullu qanoq naleqarsimanersut unammilleqatigiinneq pillugu avammut tusarluunneqarsinnaanngitsut Royal Greenlandimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Suliffissuit Sulisitsissullu ernumasut aalisarnermut siunnersuisoqatigiinniit Tuluit Nunaata EU-miit ilaasortaajunnaarniarnera isumalluarfigineqarneruvoq. Tuluit Nunaatami ilaasortaajunnaarneratigut aalisakkanik nunamut tunineqartartut Danmarki Aalborgikooqqaarunnaarlutik Island aqqutigalugu toqqaannartumik Tuluit Nunaannut tunineqartalernissaat periarfissaalissasoq siulittaasoq nassuiaavoq. Nioqqutissanillumi nassiussuineq taamaalilluni ullut marluk sivikinnerulissasoq oqaatigaa. EU-mimmi aniniarluni pilersaaruteqartoq aalisakkanik qaleralernillu ukiumut 70 milliarder koruunit missaanni nalinnik pisisarpoq. Taakkunanngaanniit 3 procentia Kalaallit Nunaata, tassa 2,1 milliardinik nalillit aalisakkat qalerallillu Tuluit Nunaannut niuerutigisarpai. Taakkua uagut toqqaannartumik niuerutigisinnaalissavagut. Sukkanerusumik allaat tuluit Islandikkoortalernerput pissutigalugu nutaajunerussuit aalisakkat pisinnaanngussavai. Ingerlatseqatigiiffik Permagreen A/S aamma inissiaativeqatigiiffik Illuut A/S tamarmik immikkut 45.000 koruuninik akiligassinneqarput. Nunatsinni politiit tusagassiorfinnut nujannaaruteqarlutik taama allapput. Nuummi inissiarsuarmi Tuapannguit 5-imi nukappiaraq ataatsimik ukiulik aneerasaartarfimmiit quleriit arfernanniit ukiut pingasut matuma siorna nakkarpoq. Akiligassaneqartullu inissiarsuarni aneerasaartarfiit ungaluinik naammaginartumik isumannaallisaasimanngitsutut eqqartuunneqarput. Unnerluutigineqartut eqqartuussummik Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngortitseqqiisinnaapput. Taamaattumillu suliaq allatut inerneqartarsinnaavoq. Qiiaamminaannartumik illersuisutik qujaffigaat. Tassaakua islandermiut arsaanerup silarsuaani EM-ertoqarnerani kvartfinalimut ippassaq anguttut tuluit 2-1-imik ajugaaffigigamikkit. Islandermiut EM-imut siullerpaamik peqataapput, maannamullu suli ajorsaratik. Nuna sanilerput semifinalimut angutissaguni Frankrigimut ajugaasariaqarpoq. Unamminerlu sapaatiuppat pisussaq ualikkut nalunaaqutaq tallimanut KNR2-kkut isiginnaarneqarsinnaavoq. Taavalu qulequtarisatsinnut sila nillikuulluni sialualaaraluartoq SIK-p innuttaasunut ataatsimoortitsinera qassiuarnermik taasaq ullaaq manna qulinut Nuup qeqqani aallartippoq. Appillattaapput. Qassimiuarnermi aallartiinnaqaaq. Maannakkut nuannaaqaanga naak sila taamaakkaluartoq qassimiuarneq kiisami aallartissinnaanngormat. Ullaarnganiit sila nillikujukkaluartoq qassimiuartut meeqqaniit utoqqarsuarnut ikigisassaanngillat. Minnerunngitsumik nuannaarutigaara. Oqalugiartut nerrivinnilu saqqummiisut tusarnaariartukinngillat. Peqataasuniillu isumalluartoqarpoq. Assut pissanganarpoq, nutaatut isigigakku aamma SIK ilaasortaanni, qanorma. Oqallinnermut akuunerunissaa pissanganarpoq taanna qanoq sunniuteqassanersoq. Isumaqarpunga tassa kusanarluinnartoq taamani piareersaaneq aamma aatsaat misilineqarmat aamma peqataallutalu assorsuaq alutornarpoq. Nuannerlunilu. Nerriveeqqani orninneqarsinnaasut soorlu MIO, Kommuneqarfik Sermersooq, partiit annerit soorunamilu SIK innuttaasunit ornigarneqarluarput. Qassimiuarnermi oqaluuserineqassapput aalisarneq, aatsitassarsiorneq aammalu takornariaqarneq. Tusarnaariallu paasissutissanik amigaateqalissappata kisitsisilerituut paasissutissaatiminnik tunniussinissamut piareersimalereerput. Inuinnaanut qaaqqusivugut ima kisitsisaativitsinnut aallernissaminnik kisitsisinik. Imaattoq oqallittaqattaartussaammata uku ullut tulliini. Tamakkununnga sammisaanut uagut kisitsisaateqaratta. Siunissatsinnik pilersitsinissap. Oqallinnerit, aliikkusersoqatigiinnerit oqalugiarnerillu tamarmik qaangiussimalerpata. Siulittaasoq aamma isumalluaateqarpoq. Neriuutigisara aamma uaniippoq tamatta pissarsiaqarfigalugu ullut pingasut qaangiuppata naammassineqarumaartoq. Aap, soorlu SIK-p siulittaasua oqartoq ulluni pingasuni qassimiuartoqassaaq. KNR Radiolu qassimiuarnermiit ualikkut toqqaannartumik aallakaatitsisassaaq. Silamullu ilimasaarut malillugu silap aqagu atoruminaanerunissaa naatsorsuutigineqarmat aqagu aqaguagulu aaqqissuussat aqaguagumoortullu INUSIVI-mut nuunneqartut aaqqissuussut ualeq manna nalunaarutigaat. Kommune Kujallermi meerartaartartunut, imaluunniit meerartaartunut, meerartaartussanullu tamanut Kommune Kujalleq Kujataanut tulluartumik tunissummik naleqquttumik nassaarniarsimavoq. Orpimmillu ikkuteriaannarmik tunniussaqartalissallutik aalajangersimapput. Sorlerut tiginniassavara. Siullermeerluni meerartaartussanngorami orpimmik aallernini isumaqartilluarpaa. Pingaaruteqaqaaq takorloorsinnaallugu meeqqat peroriartorneranni orpiit alliartoqatigiumaarpara. Kommune Kujallermi orpinnik agguaasarneq siorna ullortunersiornermi aallartinneqartoq isumaqartinneqarportaaq. Meerartaarsimasunut tamanut kajumissaatitut aammalu nuannaarnerup pianik eqqaassutissatut taamatut orpimmik tunissuteqarfigisalernissaat taanna siunnerfiuvoq. Maun. Orpiillu illoqarfimmi ikkussorneqarsimasut uummarissaataasut maluginiarneqarpoq. Isigalugu kusanaqaaq ikkussuisoqarsimasoq, neriunnermik arlaatigut tunisilluni illoqarfimmi uummarissaataaqaaq. Ileqqumik kusanartumik Kujataanullu naleqquttumik nassaarniarsimapput. Aamma inuuneq nutaaq sumiluunniit pilluaataammat aamma uagut angajoqqaanngorlaat tamaasa pilluaqqujuumallugit taamatut tunissuteqarfigisalerniarlugit eqqarsarpugut. Orpiullu inissiffissaa sumi sanersoq eqqarsaataareerpoq. Anaanama naatiiviani ikkikkusuppara, naatiivissani suliaritikkami suna tamarmi aallaqqaataaninngaanniit aallartisarujuusarput. Orpik taanna meeqqap taassuma alliartoqatigalugulusooq ineriartornissaa taanna isummatut kusanartutut isumaqarfigalugu aallaavigivarput. Kusanaq. Meerartaarnissaami ullut qulingiluat qaangiuppata ullulerneqarsimavoq. Allannginnami inuunermi aallartitaqalerneq tassa uppernarsillugu. Orpiillu naatinneqartut aqagu silap tungaatigut qanoq atugassaqartitaajumaarneri takoriartigu. Tassami silamut ilimasaarut imaappoq: Qaanaamiit Ilulissat tungaanut sumiiffinni amerlasuuni seqinnarissaaq, putsertarsinnaassaarli Kujataata tungaanut avannamik suffaassinnaasalluni marluk arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaani nuannerissaaq siallilitsiartarsinnaalluni putsertarsinnaassallunilu marluk arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani ullup ingerlanerani allaaqqississaaq putsertarsinnaassallunili. Kippasimmik suffarissaaq arfineq-marluk 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuissertassaaq siallertarsinnaassallunilu tallimat 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiuni nuiassaaq siallilitsiartarsinnaalluni tallimat 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluassamaarniarisi.